Thianglor, Rapture timi Baibal ah a um lo tiah an chimmi ka theih lengmang tikah rapture a um lai lo, rapture bawh ding a si lo a ti duhnak maw a si hnga? Rapture a um lo ahcun tribulation harnak hi tah khoika dah a si te hnga timi hi na kan chim kho hnga maw tiah biahaltu pakhat nih van hal. Ka lawm tuk mu, ka lawm tuk. Hika zawn te hi atu hi cu hi hi cu rapture kong hi cu dusa ten ruah ahcun a ṭha tukmi si. Atu zong cu biahalnak van um caah ṭha tuk thai kip tu zong Bawipa kan zangfan kan kan peh te lai i rapture timi biafang kha atu le Laitlang lei zong ah siseh, American zong ah siseh, Europe ram zong siseh, Khrihfa nih hin a fawi tuk in kan chim. Asinain kan pemh lo tuk. I a si khomi cu kan chimmi kha fawi tuk in chim loin a sining tein chim kho si law pemh tu i zuam si lo cu hmual a ngei tuk hnga. Tucu pemh lei kha kan i zuam lo i a fawi tuk in chim. Cu tikah rapture timi kha a fawi tuk in chim tikah Bible ah um maw tiah bia kan van i el tikah cun Bible ah um lo ee, a um ee ti kha si cang. Hi Bible ah kan Lai holh in an lehmi cu zeidah an leh ti thianghlawh ti an leh. Cun Kawl holh ah cun chi song chin ti an leh. I cucu rapture mirang holh zong hi rapture Scofield nih min a butmi si. Hlan lio ahcun khakha Paul nih cun kan phan lai, kan i cawi lai timi kha si. I khakha thianghlawh timi le chisong te thianghlawh timi ka vun kal ko lai. Rapture hi thianghlawh tiah leh cang caah khan thianghlawh timi cu ti event a si lo. Event pakhat si lo ti nang mu. Thianghlawh timi cu event pakhat si lo. Zeicahtiah kei nih hin ka hrin ṭhan. Siapa hrin ṭhan rih lo. A ka hlawh cang lai. Cu tikah anih ka hngak ta lai maw? Mu pakhat. Ka thaizing ah siapa hrin ṭhan hoi. Cu tikah Jesuh nih a hlawh lai. Siama nung ah hngak ta lai maw? Kha kha ruah a hau. Kan nih cu siloin vawlei dong ni biaceih ni pi ah kan va chiah tikah cun a sia biaceih ni sia cun kha anih cun judgment day ti si kan biaceihnak ni ti si. Atu rapture timi cu biaceihnak ni kha si loin mithiang hlawh kha si. I tuzing zong biahalnak pakhat rai thaizing kan leh te la te ka zum i mithiang timi biafang kha. Kha kha tuzing ah biahalnak kha ṭha tuk. RCM pawl cu mithiang mithiang ni timi an i bun dih cang. Kan nih Baptist pawl kan i bun rih lo a timi kha. Kha kha RCM pawl kha mithiang min an i bunh si loin an min kha mithiang ah a cang. Khakha a letalam in a kalpinak kha si. I RCM pawl an min khi mithiang min an i bunh si loin anmah nu le pa nih min an rak sakmi kha an hrin ṭhan caah mithiang an i cang. Kei zong tu hi ka nu le ka pa nih ka sakmi vanram uk hi ka hrin ṭhan cang caah mithiang min sang. Vanram zong vanram uk an ka kha mithiang si ko. Kannih kha a letalam in an kalmi kha si. A chuah ka i nu le pa an rak bunhmi te khan a vun hrin ṭhan te Pathian fa si tikah Pathian fa si hnu cu mithiang si cang. Kha mithiang sa a min kha hmailei ah vanram ukmi nih an duh tuk si ahcun vanram uk te an i bun kho ko poi lo. Vanram ah vanram uk thong kha zong um kho ko. Sinain kha vanram uk a thian caah si loin kha duh ruang kan i bunh kha si ko i kha kha tu i RCM pawl kan pa lian zong kha anmah Bawipa nawl a rak ngaimi hna an min kha Kawl holh in khelh a sa tuk cang. Khelh sa tuk cang caah mithiang mithiang tiah an timi khelh sa tuk kan nih kha kha min kan i bunh ah khan kan thiang lai tiah kan ruah. Min bunh ruangah thiang si lo hrin ṭhan ruangah thiangmi kha kan kaltak sual. Hi cu ruangah tuna rapture zong hi thiang hlorh timi cu ti thi tikah hlorh si loin hrin ṭhan cang vancung pennak ah kan cawi cu. Cu vancung pennak na luhmi kha ti vawlei cung an bal lomi kha ka thaizing ah ka zong a chim te lai mu. Ni ni mi tam cun hrin ṭhan i vawlei cung an bal lomi an tong lo. Vancung phannak le hma lawng an la. Vawlei cung an bal lomi an tong lo. Pathian fa si ding vawlei cung an bal lo. Zumhnak i put in Pathian sunparnak co ding vawlei cung an bal lo. Atu hrin ṭhan kan timi hi nawl ngei nun kal ahcun vawlei cung a si kho lomi vialte a si lai ti bak si. Kannih cu pakhat hmanh kan lak kho ti lo. Thih hnu vancung phanhnak lawng kan lak khawh cang. Cu ruangah hika zawn tin rapture timi hi Bible ah um lo ti si loin atu an chim dingmi cu kha Paul a chimmi kha hman ko i thianghlor cu a si ko nain kannih kha biaceih ni ah thianghlor tiah an va thawn cang caah khan khakha thianghlor timi kha rapture mirang holh in tu mirang rapture timi kha mi cheukhat nih cun khi hmailei biaceihnak ni lei ah ra dingmi ah an va chiah i chim duh cu kha biaceihnak kha atu um lo ah um ko nain hika biaceihnak biaceihnak cu um ko nain a donghnak biaceih ti kha si, last judgment ti si. A donghnak biaceihnak nih an va kuat tikah atu le biaceihnak vialte kha kan pem ti lo. Cu ka Bible ca ka vun rel chih to lai mu. Johan a ngan 12 a hme 48 ah khan Jesuh nih zei ti? Keimah a ka zum lomi le ka nawl ngai lomi le, but all who reject me kha, keimah a ka hlawttu le ti, reject my message, ka bia hlawttu cu ti, judgment an ton cang ti. Change cang. Oh, cucu ni dong ni tiang ah a va phan maw timi kha kha lio te kha biaceih si cang. Asinain keimah ka bia a thei ti ka nawl ngaimi cu ti keimah nih biaceih hau ti lo ti an luat cang. Kha cu ruangah tu cu kan nih cu mi dong nih ka va bawh cang. Atu bak ah a nawl ngaimi kha Jesuh nih biaceih hau ti lo, biaceihnak nih tong ti lo ti. Cu ruangah Johan a ngan pa 24 zei ti keimah ka zummi le ka nawl ngaimi cu ti thihnak ah luat cang. Nunnak ah phan cang. Aw kha pawl kha atu ah co dingmi pawl tampi kha thih hnu lawngah co ding in kan vun ruah lawngah khan rapture kha hmai kan thawnmi si. Tu hi ka hi kan chim lengmang mi ah hin rapture timi thianghlor a si ahcun ti hrin ṭhan lio bak ah khin thianghlor na ton cang. Cu tikah thianghlor na ton cang tikah tribulation timi te um ti lai maw? Na hrin ṭhan hnu cun harnak phun zakim na ton hau cang, na hril khawh ahcun phun dang. Na hril ahcun nawl na ngai lo. Cu ruangah na thluachuah tlawm lai. Na hril lo ahcun kha khan cun tribulation cu khat lang na ra cang. Kei hna tu Kawlram ah kum 20 kum pa ka chia i tribulation nan timi hi Kawlram ah tu ka tonmi hi ahohmanh an tong kho lai lo. Cu ruangah Rangoon ah khan va hal te lo van bua nan i pum ti lo. Ka bua pakhat hmanh i pum kho lo. Zei ruangah an ṭih tuk. An ṭih tuk. Kan bu hi kum 20 kum ah ngakchia lawng nih pum zeihmanh thei lomi mu. Hlen khawhmi an ti lai, ka hlenmi hna cu si lo. Van cu a hlen khawhmi hna lawng nih pum an ka ti, ka hlenmi hna si lo, ngakchia lawng nih pum. Upa cu an i pum bak lo. Asinain kha an i pum lo nak ka khuai cu an ngai hoi. Kha atu cu zarhpi ni kan i pummi kha khuai kan tui ni khuai cu an cawk ning an cawk ning hi an cawk ning an cawk taktak zia khuai cu nan cawk in nan i pum lo kan ti cu ta ti na chimmi ti nung tuk ka chimmi pakhat man ti nung nawl ngeihnak pe ka chim ko cu ti nawl ngei cu ti nung tuk an ti cu kha chim duhmi cu tribulation timi a sullam cu ti Bawipa nawl ngaimi hna kha an hrem. Asiah an in hrem tung an ka hrem. Asinain a nawl ngaimi cu zeitluk an hrem zong ah khan Jonah nga paw chungah ummi kha kha zeitluk na hrim. Asinain a cungah phan lo. Cucu pei mi tampi an thei kho lo cu tribulation na pong ah an kulh lai i an tong kho lai lo. Kan nih cu kan pong phan bak kan duh lo a hla piak kan tli tak cu. I tribulation kan pem lo mi hi ruang ah tiah Bawipa nawl kan ngeih lo caah Bawipa nawl na ngeih hnu cu na ral cu na hmu he na hmai he na ke he na aw he a khat dih cang. Zei ruang dah kan pem lo tuna kan chim bantuk khan hmailei a ra rua lai tiah kan ruah lengmang caah khan. Asia tu i corona hmanh hi mi tampi cu vawlei dong ni si lai tiah an ruah kho men. Hi bantuk hi voi tam tuk kum fatin te ra kum 100 voi khat kum 50 voi khat kum 500 voi khat ra kha vialte kha atu ah ca fak pi a rel khomi cu kan pemh. Sa kha kan relmi kha vun rel ve ti ding ah cun fawi lo. Zeitiah Bible ca hmanh kan rel khom lo te ka tu Bible ka zaangfah Bible ca he voi 100 lei ka phan cang. Bible ca tu ca tamai ka relmi cu uk thong hla hlei. Cu hmanh cu ka theihmi a tlawm tuk rih. Ka theihmi tlawm tuk rih. Cu tluk a si tikah tu kan timi rapture zong foi tuk peng kan tim, tribulation foi tuk peng kan tim, a bawn kan bawh tikah cun kan ton ko mi kan hrial ruangah khan kan hmu kho ti lo. Zei he dah lo kan chuah ka tein Bawipa nih thluachuah kan pek i nawl ngaih in thluachuah co dingmi sinah mi tampi cun nawl ngaih in si loin nu le pa tangka in chawdawr te hna tuah in rum kan i tim tikah rum an bawh lengmang in an rum kho lo. Zia kan rum kho hnga lo ti cu na tawnmi kha nawl ngai lo na rum lai kan ti zong an theithiam lo. Amah cu a nu le pa phaisa ngei a tam caah ani cu a ca a thiam caah ti Tabakhat ti bantuk in zia tribulation na ton lo, zia rapture na ton lo ti cun Bawipa nawl ka ngai lo caah ti lo in a phan rih lo an ti. A phan rih lo an ti. Cu ruangah hihi a phan rih lo sin nifatin te tonmi si ee. Sinah a hrin ṭhan rih lomi cu an tong lo. Kha ruangah khan an pem lomi si ee. Ka hrin ṭhan hnu ah hrin ṭhan hnu ah na ton lo sin na hrial lengmang caah hrial khawh hrial khawh tuk caah mu. Kha kha kan van peh te lai mu, peh te lai mu, process an peh te lai mu. Atu na van hrilhfiah ning tiah khan pakhat te van hal ka duhmi cu rapture na van hrilhfiah ning te, tribulation na van hrilhfiah ning te kha ka tampi cawnpiaknak kan ngeihmi he tlawmpal te dannak kha van um i cuka cun a hnu hmai te kha mehal tu van hal tikah khan rapture hnu ah tribulation kha a um. Ti kha na van leh duhmi si ko lo maw? Hrin ṭhan hnu ah ton thluahmah si ton thluahmah si cang tribulation kha. Na hrin ṭhan hnu ah na hrial ahcun hrial thluahmah khawh si ko. Si bak si bak. Vanram na phanh tiang hrial kho ko. Hrial kho ko. A cu a hrial mi ngai lo mi A hrial mi pawl nih cun zei an ti vanram ah zei laksawng hmanh um lo an ti cang. Zeicahtiah an hrial cang caah. A hrial lomi nih cun vanram ah laksawng tam tuk timi kan zumh hoi. Atu ah vanram ah laksawng um lo timi le um timi phu hnih kan i cang. Khakha cu remh khawh si ti lo ni a hrial mi ca cu um bak lo. Si si. A tongmi ca cu um bak. Khakha cu i hnek chih khawh si ti lo. Tribulation na van chim ni ah khan tlawmpal te mipi in fiang deuh hnga maw ti ka ruahmi cu a kan tong kho lai lo ti maw a si lai maw asiloah a kan tongh ko zongah in khawhnak in kan tei lai ti khi dah a si ti van chim duhmi kha ai khat maw? Tribulation timi a sullam hi an le an lehmi tam tuk um i an lehmi vialte hi kan vun zoh tikah hin tribulation timi cu hremnak zong a si, intuarnak zong a si, thahnak zong a si, thongtlaknak zong kha si dih cang i vawlei cung a har bikmi zong a tel lai. Hi kha tribulation han tu ah hin Jesuh Khrih nih a chimmi tribulation AD 70 ah khin Jerusalem pi khan hrawhpiak ah sorry Jerusalem biakinn pi kha an hrawhpiak an hrawh cikcek. AD 140 ah khan Jerusalem khan hrawhpiak dih cang i Judah mi kha tribulation ton cang i dawi dih cang. Khan tu khan AD 300 ah khan Khrihfa vialte an thah hoi. Tribulation an tong thluahmah ko. Mun that thluahmah cun atu i atu le kan nih RCM kan timi pawl hi hi pawl hi 300 400 500 600 hnu i RCM cu um ko nain Pope cu um ko nain Pope kha an i thleng lengmang i ana kha aa thleng lengmang ve. Hi Pope tang a dor tukmi an rak tam tuk. Sinain khat dang dor tukmi nih khan Bawipa nawl ngai tukmi kha a kai ṭhanmi nih khan an ngai ti lo. Oh, siangpahrang ngai lo cu Israel siangpahrang ngai. Oh, kan kan nih nawl a ngai lomi kan hmuhmi khan a phi chuak an i tim lengmang. Kha a process khan kan la kho lo i Pope zong khi nawl ngai lo cu Bawipa nih tu bantuk tribulation pek ko cu. AD 304 le wain Pope nawl an ngai lo sai cu mu. Cu cu ka ngai thiam lo mu. Vawlei cung kha pul a tlunter Bawipa nih. Pul a tlunter tikah tlik dih si cang. Cu tikah Gregory timi pa hi Bawipa nawl a ngai tukmi si minung tam tuk an thih caah khan zeidah tuah a ngeihmi vialte a hlut dih. Ngeihmi vialte a hlut dih. Ngeihmi vialte a hlut anih kha pastor lawng si lo, Khrihfa upa lawng si lo, uktu lei i riantuantu khi si. Ngeihmi vialte a hlut dih cangka in pop um ti lo tikah pop um lo cun hi pul nih hin a kan thah lai ti an phang hoi a talam in. Pop kha ani cu pul tlonter lo tu an ruah nawl a ngaimi le ngai lomi khan pem ti lo. Curuangah pop an kawl tikah pop kha an hmu kho ti lo. Pop kai ding pop kha thi cang. A thi tikah pop a thi tikah cun pop thar an kawl an hmu ti lo. An hmu ti lo caah cu i Gregory timi pa a ngeimi vialte hlumi pa kha an kawl cang nangmah siseh an ti. Anih zong nih a tih a tih a tlik tak. Ralkap nih an dawi i ramlak ah an va tlaih i pop an ṭuanter cu. Oh, amah rak kai a dai ko cu. Nawl ngaimi pa kha. An va tlaih pop an ṭuanter i amah rak kai hnu ah cu pul cu a dai ṭhan. Amah a vun hruai chung cu thluachuah an co ṭhan hai. Oh, kha ti khan cu ruangah zei bu hmanh hi a luat hlei lo nawl ngai lo ahcun. I kan nih cun zei ruangah RCM dan a tan hnga lo ti ruahnak ngei ma um kho. Joel Baptist dan tat hnga lo ti bantuk mu. Kan nih cu kan duh lomi paoh kha Bawipa nih dan tat seh. Kan duhmi paoh thluachuah seh ti zong kan um kho i kan ruah ning kha a rak tlawm deuh caah mu. Khakha palh le palh lo si lo ruah ning tlawm le tlawm lo ruangah si i kan hmuhmi tlawm caah mu. Curuangah khan a vun chimi khan tribulation timi kha ti khan a ra i tu han cu Bawipa nak zang kai Bawipa su a chim hnu ah hi a chim hnu ah hin hi a chim hnu ah hin 140 cu hna kum 200 kum 200 le kum 80 kum 300 le kum 50 kum 400 ah hin atu i Augustine he rak kai hoi. Augustine Bawipa nawl a ngeih ning cu a mak tuk. Cucu Augustine cu a hmet in ma ngeih tiah biahalnak ra a si ahcun a si lo. Bawipa kha kum 30 chung zei rel lo, Bible zong zei rel lo, rel lo. Zeihmanh rel Bible ca mi hrut ṭialmi, Jerome ṭialmi, Judah mi ṭialmi zeihmanh si lo. Tiah he vawlei cung fimnak te ka tuah ka ani kha atu i atu i Italy thlanglei Libya ram donghnak ah khin Nepal timi khua um. Nepal khua rak chuak. Nepal cu cu lo cun siangkai rak duh tuk men si ti si. Siangkai rak duh tikah tu Greek simnak rak kaimi si. Ca a thiam tuk tikah Bible ca mi hrawkhrol ta mi theilo mi ta Judah pawl ta rak ti kha ti khan a nu thi ni ah a thleng ti si. A nu nih thi ni ah a thleng. Zin ah a thlen. Cawnpiaktu in thlen si lo Bawipa aw theih bang ah a thleng. Atu nai Bawipa aw kan timi mu. Ati atu kan an Bawipa aw kha ti thei ti kan thei kho ti lo amah nih a theih lai mu. Bawipa aw theih hnu aa thleng i a vun i thlen hnu ah Bawipa he a vun kal tikah khaleu ah khan tu kan ti bantuk khan vawlei cung kha pop si an ṭih tuk lio sui tikah amah kha pop an pek hoi. Pop an pek. Pop a vun si hnu ah a donghnak bik te cu ka vun chim chih lai tu tribulation tam tuk nak hmun pop a vun si hnu ah khan a donghnak bik a thi lai ahcun zeidah tuah ti si ahcun mipi ca i rianṭuanmi le mipi ca ṭhatnak tuahmi vialte a tam tuk ko nain a thi lai ahcun a khan chung te um ka duh ee tiah ti ti si. I amah a zultu vialte nih khan an ṭih caah mu a khan chung an chia. Tuah a hring khum cang. Tuah a hring khum cang. Innka hung ti lo. Cucu tuah mifim pawl nih cun an theih lai kan nih cun rawl ei maw ei lo ti nak kan hal lai ti ding maw ti lo ti nak kan nih cu taksa lei kha He te kan ruah piak cang lai. Ani ani cu si lo innka hung ti lo hung ti lo. Cutikah innka hun ti lo tikah zeidah tuah hnga te theih an duh tuk i hitihin a thli tein on kan cu lio cu hi bantuk innka te hna hi theih khawh si ko lai. I a zeidah tuah hnga tiah an ngaih tikah thla cam ti si. I thla cam mi cu tulio kan thlacam bantuk hi si lo Bawipa han i chawn ti si. I an i chawn mi han biafang a hman mi hi ti Father kha ka pa ti ai ti. I have been so far from you and you have been so near to me. Ti ti lawng chim an ti. Ka pawng ah na um lengmang nain na sinah hlat tuk na ka rak um ee timi a chim ti a thi tiang chim ti si. Curuangah tribulation timi atu kan ti bantuk khan an rak ton lengmang ah kannih cu anmah vialte tong loin kanmah ton dingmi kan ruah lengmang. Kha vialte Jesuh nih tiang ka tong loin kanmah ton dingmi kan ruah lengmang tikah cun kanmah lawnglawng kha khamnak ing dingmi le inntuar dingmi kan i ruah lengmang tikah Khrihfa tampi cu ṭihnak he an khat lengmang. Kha vialte rak tongmi an tam tuk timi kha tipil petu Johan a ngan deuhmi an tam tuk timi kan pem ti lo. Kan pem ti lo. I kan nih cu Moses le vei lawng an ngan lai te kan ruah lengmang i Jesuh chim hnu ni tiang a ngan mi an tam tuk timi kan pem ti lo. Cu ruangah sink timi zong kha a sang tuk kan ruah cang. Kanmah ta timi kan thei ti lo. Kanmah zuan hnawh dingmi ti kan thei ti lo. I cu nih cun zeiti na zumh an pa sunparnak tong la timi kan nih cu fanghra fangkul te hna ngah te hna la kha tam te hna kan ruah kho men mu. Vawlei cung i si kholomi tam tuk ton dingmi kha kan zuan hnawh kho ti lo. Hi va zuan hnawh si lo nawlngeihnak nih khan a va a va a va ton dingmi kha si na. Atu zong ah kan Laitlang ah tu America te kan rak phanh tikah mi tampi nih ca an ka kuat i siapa nang cu Bawipa nih an an zohkhenh tuk ee America te hna hi bantuk zawn hna um lio na va kal kho na kal duh lawng paoh na kal kho ee an ti ti zei si tak ee ka ti hna sinain ka leh hna lo ngai cu ka kal duh nak paoh kal lo Bawipa nih a kuat nak paoh kal mi si atu an America ve thi ding hna cu ka tli he lo cu ka thi ve ko lai cu a kuat nak paoh kal mi si I ka kal duh nak paoh kal si lo a kuat nak paoh kal mi khan thei lo a kuat nak paoh kal mi khan thei lo si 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 Kan i lawm tak tunai vai kan lehmi ah khan fiang ngaingai mi cu nawl a ngaimi khat lei ka cun rapture a co cangmi hna kan nunnak ah cun tribulation hi nifatin te kan tonmi si ko ti kha fiang te van kan hrilhfiah Bawi min thangṭhat ko seh. Ṭha tuk hringhran tu cu biahalnak